Papa, tolongin Laila dong. Laila ada di rumah nih. Bercak putih. Ada di perampatan. Jalan kutilang. Aduh. Iya, rusak aduh. Gimana nih? Papa, Pa, Pa. Aduh, gimana nih? Ya nggak bisa keluar dong. Papa. Papa. Bella, Bella. Ya Allah, mudah-mudahan sebelum lebaran Entong ketemu malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar itu kan lebih baik daripada 1000 bulan. Tuh, si Plentong lagi ngapain orang? Iya. Entong lagi masangin poster. Entong lagi nyariin orang. Siapa tahu aja tuh orang lihat malam Lailatul Qadar. Jadi dia itu bisa nyari Entong. Katamu Lailatul Qadar. Matt, kata Pak Ustadz kan malam Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 bulan. Tong, lu ngarang aja ya. Mana ada 1000 bulan? Bulan tuh cuma segitu-segitunya doang, kagak bisa nambah. Ah, lu mah yang ada-ada aja lu, Tong. Kan kita nggak pernah tahu, siapa tahu aja suatu hari nanti bulan itu jadi ada 1000. Demak, dari zaman emak gue perawan sampai zaman nenek lu udah is dead juga, bulan tuh tetep aja satu-satu juga. Kagak mungkin bisa 1000. Ya udah, pokoknya Entong pengen ketemu malam Lailatul Qadar di bulan puasa ini. Heh, nih, lu liatin nih kalau lu mau ketemu Lailatul Qadar, nih. Apaan sih, Met? Udah deh, Met, Entong nggak pengen berantem sama lu, nanti puasa Entong batal. Sini, Nok. Ada apa sih? Ada apa? Lu bisa ngedidik anak lu nggak, Noh, Sintong? Emangnya kenapa, Po Sintong? Emangnya kenapa, kenapa? Nih, lihat nih, dia nempelin poster ginian di pun-punan. Ih, kagak kenapa kan? Yang penting kan kagak nempelin di pohonnya empok. Biar dia kagak nempel di punan gue ya. Tetep aja ngerusakin. Yang kebetulan cowok-cowok gue, jadi kagak ngeliat gue, ngeliat gue. Laguannya kayak calon gubernur aja. Emangnya ada yang ngeliatin empok? Ya udah gampang, ntar tinggal aja bilangin sama anaknya Sintong. Bener ya? Awas lu kagak bilang. Kalau lu nggak bilang, gue yang bilang. Iya. Iya, iya. Sewot banget tuh orang. Apaan? Abang lu ade-ade aja. Pakai nempel-nempelin poster lagi di pohon. Warga jadi marah deh tuh. Polela tuh apa lagi. Cerewet banget. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tong. Tong, lu tuh nempelin poster apaan sih? Gini, Mak. Soalnya Entong pengen ketemu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar? Iya, tapi warga pada kagak suka lu nempelin poster di pohon-pohon. Katanya ngurangin keindahan. Iya deh, Mak. Besok Entong copotin poster-posternya. Bocah tengil. Radio apaan ini? Dari tadi gue kutak-katik, kutak-katik. Nyariin lagu Kucing Garong susah banget. Hah, payah lu. Nih, bikin pusing kepala gue aja nih. Gue pulang nih. Lu dengerin sendiri ya. Awas lu. Pah, pah, papa, ini Laila. Aduh, papa, tolongin Laila dong. Laila ada di rumah nih. Bercak putih. Ada di perampatan. Jalan kutilang. Aduh. Iya, rusak aduh. Gimana nih? Papa, pa, pa. Aduh, gimana nih? Ya nggak bisa keluar dong. Papa. Papa. Bella, Bella, kamu di mana, Nak? Ini Papa. Iya, ini Papa, nak. Ah, kayak mati lagi. Kenapa, Pak? Ini pakai mati lagi acara begini nih. Sebel banget. Sekarang kita tunggu sampai mereka keluar lewat mana. Oke, Pak. Mana tuh anak? Waduh, kalau dia sampai kabur, gak bakalan jadi gue dapat duit. Waduh, waduh, ini sekebo tidur kayak kebo aja ngorok lu. Weh, bangun, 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 bangun. Buset deh, buset deh. Pakai kentut segala macam lu. Bangun. Apaan, apaan? Heh, lihat tuh. Tuh, lihat tuh. Lu. Kabur ya, Sam? Pakai kabur ya, kabur. Dia, lu. Kalau anak itu sampai kabur, kita kagak jadi dapat duit. Ngerti kagak lu? Hah? Ayo cari, cari. Cepat kabur. Cepat lari lu. Jack, kita harus temukan anak itu. Kalau sampai anak itu hilang, kita bakal gagal dapat tebusan, Jack. Ya, kita gak boleh gagal. Sebentar lagi mau lebaran, harus punya duit. Tapi cari anak itu kemana ya? Dicari Lailatul Qadar, harap temui sintong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu untung ya? Iya, kok tahu? Saya Laila, Laila Qadar. Laila lihat di poster-poster yang tertempel di pohon. Antum bisa bantu Laila kan? Hah? Lailatul Qadar apa Laila Qadar tadi namanya? Siapa? Nama lengkap saya Laila Qadar. Nama papa saya Pak Qadar. Terus kenapa baju lu acak-acakan begitu? Rambut lu juga? Saya diculik. Sudah 5 hari saya dibawa penculik. Tadi waktu penculiknya tidur, Laila kabur. Boleh Laila sembunyi di dalam? Ya udah kalau gitu cepetan masuk. Ayo, Pak. Ayo, masuk. Wow! Jangan, lu bukannya berantem lu. Enak aja. Lim. Nih, gua apa? Waduh. Ini, biang nih. Siapa lu? Kabur. Oke, emang dia siapa? Ini orang nyulik anak saya, Bang. Ah, ya, belum kenal. Enak aja, gua hantunya kemana, kek? Nih, pendekar dari gua Kicer. Bang, ini enaknya kita apa ini, Bang? Ah, kukus angguran. Kayak gue. Aja lo. Sekarang begini aja, Pak. Bagaimana kalau 2 orang ini kita bawa ke rumah si Entong? Nah. Entong apaan? Entong tuh calon anak kaya, umurnya 10 tahun. Ayo. Semuanya senang. Dah, seneng. Kayak kolang kaling baunya. Apaan sih tuh? Kan pedak. Ada apaan sih? Tenang, Po. Pastinya ayah datang kemari karena ayah kangen sama Mpok.